Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin wal hadirat, para undangan, ngèrèng acara è pagi arè samangkèn ka'dinto. Kita buka bersama-sama kalabân tawassul dâ' ajunan Allah bi suratil Fatihati, kalabân arepan mandhâr moghâ acara sa'at samangkèn kèngèng ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân samoghâ'â ajhâlân kalabân lancar. Dâri ka'dinto ngèrèng awalin parso'onan ka'dinto kalabân pamaosan syahadat areng-sareng. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Al-Fatihatu khususan ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi minal anbiya'i wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wasy syuhada'i was shalihin wal ulama'il amilin wa ila aqtabihim wa ila Syadiril Bustami wa ila Abi Yazidil Bustami wa ila Sultanil Auliya Asy-Syaikh Abdul Qadiril Jailani, syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Al-Fatihatu khususan ila malaikat Jibril wa malaikat Mikail wa malaikat Israfil wa malaikat Azrail wa malaikat Hafazah wa malaikat Rahmah wa khususan dâ' ka sadhâjâna para malaèkat sè ajâgâ tempat-tempat bân sè ajâgâ pakarangan bân sè ajâgâ tempat pabengkon ka'dinto bân sadhâjâna pangraksa sè arsa tana sè arsa tempat bân pabengkon ka'dinto alaihimussalam. Wa sadatina Abi Bakrin wa Umar wa Utsmana wa Aliyin radhiyallahu ta'ala anhum, syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Al-Fatihatu khususan ila Nabiyullah Adam wa ummina Hawa wa ila Sayyidina Al-Khidir wa Nabiyullah Ilyas wa Nabiyullah Ibrahim wa Nabiyullah Yusuf wa Nabiyullah Sulaiman alaihimus salatu wassalam, wa khususan ila hadarati jami' ahli ma'la وإلى حضرة جميع أهل البقيع، وإلى حضرة جميع أهل بدر، وإلى حضرة جميع أهل أحد، وخصوصا إلى جميع أولياء الله تعالى، khususan dâ' ka sadhâjâna para awliya Illahi Ta'ala sè èkobhurraghi è dhisa Taperru Dâjâ. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الفاتحة خصوصا لسيدنا أحمد البدوي وسيدنا أحمد الرفاعي وسيدنا إبراهيم الدسوقي وسيدنا إبراهيم الباجوري وسيدنا أبي الحسن الشاذلي والإمام الشافعي والإمام الحنفي والإمام أحمد الحنبلي والإمام أبو حنيفة ولعبدك شيخنا محمد خليل البنكلاني بن عبد اللطيف ولسيدنا أمين مكة المكرمة وشيخنا حسن تكروني مكة المكرمة ولإمام حسن الشاذلي مكة المكرمة وإلى كياي محروس علي كريري وإلى كياي مؤتي هشام وإلى سنن ولي صنغو وسيد عبد الله وسيد عبد الرحمن وسيد عبد الرحيم وسيد عثمان Bhuju' Panjegân ورنين بحر وزوجته ديوي بوريا وسيد عبد الخالق وسيد معصوم رضي الله تعالى عنهم وعن سائر السادة الصوفية المحققين والعلماء العاملين والأئمة المجتهدين. إن الله تعالى يحمينا بحمايتهم ويمدنا بمددهم وينفعنا ببركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الفاتحة خصوصا إلى أرواح المرحومين والمرحومات عبدك مشايخنا، khususan dâ' ka sadhâjâna ru-ghuru bhâdhân kaulâ, bân dâ' ru-ghuruna para panjhennengngan sadhâjâ, bân dâ' ghuruna kaluwarga bhâdhân kaulâ, bân dâ' ghuruna kaluwargana para panjhennengngan sadhâjâ, bân dâ' ghuruna sahibul hajah, khususan إلى روح المرحومين عبدك مشايخنا كياي إسبات ابن إسحاق وزوجته وأبنائه، وإلى روح المرحومين عبدك مشايخنا كياي عبد الحميد بن إسبات وزوجته وأبنائه، وإلى روح المرحومين عبدك مشايخنا كياي عبد المجيد وزوجته نيا نصيحة ونيا عائشة وابنه كياي عبد القادر وكياي باكر، وإلى روح المرحومين عبدك مشايخنا كياي بحري باكر وكياي محمد نور الدين باكر وكياي محمد حسن باكر وكياي محمد بيضاوي، وإلى روح المرحومين عبدك مشايخنا كياي أحمد محفوظ بن زيادي تبتا وزوجته نيا تهفى وابنه لورا محمد عبد الحي ولورا حاجي شمس العارفين ونيا زكية ولورا عبد العزيز، وإلى روح المرحومين عبدك مشايخنا كياي محمد أمين بن سهود تبتا وكياي محمد حسن بن عبد الحميد تبتا، وإلى روح المرحومين عبدك مشايخنا أهل المقابر تبتا وأهل المقابر Banyuanyar، وخصوصا إلى روح المرحومين عبدك مشايخنا كياي بدر الدين Penyepen وزوجته وأبنائه وجميع المقابر Penyepen، وكياي Bermawi Godang وزوجته وأبنائه وجميع المقابر Godang، وكياي Asmo'i Pakes وزوجته، وكياي محمد زاهد Pakes، وكياي عبد الرحمن بن محمد زاهد Pakes وجميع المقابر Pakes، وكياي عبد المؤير Karang Anom وزوجته نيا مرامة وجميع المقابر Karang Anom، وكياي Mu'afak Kebun Baru وجميع المقابر Kebun Baru، وخصوصا إلى روح المرحومين عبدك مشايخنا كياي محمد رشيدي Aram Aram Sotabar وزوجته، وكياي محمد علي ظافر Aram Aram Sotabar وزوجته، وكياي محمد Osleh وجميع المقابر Aram Aram Sotabar، وكياي شفيع الدين ابن عبد المجيد Tambur Agung Timur Sungai وزوجته نيا صفية وجميع المقابر Tambur Agung Timur Sungai، وإلى روح المرحومين عبدك مشايخنا كياي مسعودي Panjegan وزوجته، وكياي محمد إدريس Tambur Timur Barat Sungai، وكياي محمد أمار الدين، وإلى روح المرحومين عبدك مشايخنا كياي محمد سالم Beringin، كياي حنفي Beringin، وخصوصا إلى روح المرحومين عبدك مشايخنا أهل المقابر Beringin، وخصوصا إلى روح المرحومين عبدك مشايخنا كياي محمد سالم زيادي Dukuhan وجميع المقابر Dukuhan، وإلى روح المرحومين عبدك مشايخنا كياي عبد القادر بن كياي أحمد محفوظ Bira Timur وجميع المقابر Alas Bulu، وخصوصا إلى روح المرحومين عبدك مشايخنا كياي عبد الحميد Pasuruan، وكياي محمد سهري Bulu Kedding وزوجته وأبنائه، وخصوصا إلى روح المرحومين عبدك مشايخنا أهل المقابر Sidogiri وجميع المقابر Sarang وجميع المقابر Darboyo, wa khususan ila almarhumin abdika masyayikhina jami usulihim wa usuli usulihim wa furu'ihim wa furu'i furu'ihim. Qaddasallahu sirrahum wa ghafarallahu dzunubahum wa nawwara darihahum wa wassa'a qabrahum wa ja'alal jannatal firdausi ma'wahum wa rahimahumullahu rahmatan wasi'ah wa a'la darajatihim fil jannah. Wallahu yu'idu alaina wa zaujatina wa auladina wa liwalidina wa dzurriyyatina wa jiranina wa jami' ahli buyutina wa jami' man ahabbana wa ahsana ilaina wa jami' man a'anana wa jami' man lahu haqqun alaina wa jami' man awsana bil Fatihati wa du'a khususan li sahibil hajah, Bu Punami wa Pak Rahimah wa Bu Rahimah wa auladihim wa dzurriyyatihim wa jiranihim wa jami' ahli baitihim wa jami' man ahabba ilaihim wa jami' man ahsana ilaihim wa jami' man ana ilaihim wa khususan ila arusain Muhammad Khalil wa zaujatihi Ida Rayani, barakatihim wa ulumihim wa syafa'atihim wa ghafarallahu lana wa lahum, amin. Syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summal Fatihatu khususan wa fidaan sadaqatan hadiyatan ila arwahi almarhumin wal marhumat abdika Puju Agung wa Puju Bayan Lau Gunong, wa Puju Ghaib, wa Puju Hasib sareng sadhâjâna èssèna asal Lau Gunong, wa Puju Macan Alas Baru Bara, wa zaujatihi wa abnaihi sareng sadhâjâna èssèna asal Puju Macan Alas Baru Bara, wa Ki Sejada wujudnya Khadijah, wa zaujatihi sareng sadhâjâna èssèna asal Budagan, wa Ki Abdul Muttalib Torapan sareng sadhâjâna èssèna asal Torapan, wa Ki Abdul Karim Taposan, wa Puju Ali Taposan sareng sadhâjâna èssèna asal Taposan, wa khususan ila ruhi almarhumin abdika Ki Norbidin Jada Bunangka, wa zaujatihi Hawati, wa Ki Mujaddin bin Norbidin Bunangka, wa Ki Bazar bin Norbidin Bunangka, wa azwajihi, wa Ki Ma'ruf bin Norbidin Bunangka, wa zaujatihi, wa Ki Mu'arif bin Norbidin Bunangka, wa zaujatihi, wa Ki Nyawa Nyai Muzayyana, wa khususan ila ruhi almarhumin abdika Ki Maulawi bin Norbidin Garung, wa Ki Bakri bin Norbidin Garung, wa zaujatihi Nyai Ru'yana bin Mutammim, wa Ki Haji Bukhari bin Ki Bakri Garung, wa Nyai Aisyah binti Sabadrung Garung, wa binti Hasbullah bin Ki Abdussalam Garung sareng sadhâjâna èssèna asal Garung, wa ila ruhi almarhumin abdika Ki Kompol, wa zaujatihi, wa Ki Hasbullah bin Kompol, wa Ki Abdullah bin Kompol, wa Ki Ayumuddin bin Kompol, wa Ki Samsuddin bin Kompol, wa Nyai Safiyah binti Kompol, wa khususan ila ruhi almarhumin abdika Ki Sabadri bin Bakri Bunangka, wa zaujatihi Nyai Khoda, wa bintihi Nyai Halimah, wa Ki Abu Bakar bin Bazar, wa bintihi Nyai Huzaimah, wa Ki Ahmad Sa'id bin Bazar, wa zaujatihi Nyai Zubaidah, wa Ki Ahmad Sa'id bin Bermawi Bunangka, wa Ki Haji Bahruddin bin Bermawi Bunangka, wa Ki Haji Khairuddin Bunangka, wa khususan ila ruhi almarhumin abdika sadhâjâna èssèna asal Bunangka Barat, sareng sadhâjâna èssèna asal Bunangka Tèmor, wa khususan ila ruhi almarhumin abdika Marhabi, wa Ki Sabahrun Karang, wa Ki Ma'ruf Muhammad, wa zaujatihi Nyai Aminah Karang, wa Ki Muhammad Qadi, sareng sadhâjâna èssèna asal Karang Barat, sareng sadhâjâna èssèna asal Karang Tèmor, wa Ki Usman Salase, wa zaujatihi, sareng sadhâjâna èssèna asal Salase, wa ila ruhi almarhumin abdika sadhâjâna èssèna asal Bâlât Dâjâ bân Bâlât Lao', wa khususan ila ruhi almarhumin abdika Ki Sonora Sumber Pao, wa zaujatihi, wa Ki Amiruddin Sumber Pao, wa zaujatihi, sareng sadhâjâna èssèna asal Sumber Pao, wa Ki Muhammad Rawi Sumber Tarèta, wa zaujatihi, sareng sadhâjâna èssèna asal Sumber Tarèta, wa ila ruhi almarhumin abdika Ki Abdul Hamid Sumber Tanto, wa zaujatihi, sareng sadhâjâna èssèna asal Sumber Tanto, wa khususan wa fidaan sadaqatan hadiyatan ila arwahi almarhumin wal marhumat abdika jami' usulihim wa usuli usulihim wa furu'ihim wa furu'i furu'ihim. Qaddasallahu sirrahum wa ghafarallahu dzunubahum wa nawwara darihahum wa wassa'a qabrahum wa ja'alal jannatal firdausi ma'wahum wa rahimahumullahu rahmatan wasi'ah wa a'la darajatihim fil jannah. Wallahu yu'idu alaina wa zaujatina wa auladina wa liwalidina wa dzurriyyatina wa jiranina wa jami' ahli buyutina wa jami' man ahabbana wa ahsana ilaina wa jami' man a'anana wa jami' man lahu haqqun alaina wa jami' man awsana bil Fatihati wa du'a khususan li sahibil hajah Bu Munami wa Pak Ruhimah wa zaujati Bu Rahimah wa auladihim wa dzurriyyatihim wa jiranihim wa jami' ahli baitihim wa jami' man ahabba ilaihim wa jami' man ahsana ilaihim wa jami' man a'ana ilaihim wa khususan ila arusain Muhammad Khalil wa zaujati Ida Rayani barakatihim wa ulumihim wa syafa'atihim wa ghafarallahu lana wa lahum, amin. Syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsummal Fatihatu khasasan wa fidaan shadaqatan hadiyatan ila arwahi almarhumin wal marhumat abdika Puju Toroan wa zaujatihi wa Ki Mutammim wa zaujatihi wa Ki Baihaqi bin Mutammim wa zaujatihi Suna sareng sadhâjâna èsra satorowan wa khasasan ila arwahi almarhumin wal marhumat abdika Ki Yahya Yasin Sruji Sumber Lompang wa zaujatihi sareng sadhâjâna èsra asta Sumber Lompang wa Ki Badwi Karang Pandan wa zaujatihi Sabiha wa ila arwahi almarhumin abdi sadhâjâna èsra asta Nong Ila sareng sadhâjâna èsra asta Sumber Nyato sareng sadhâjâna èsra asta Batolabang sareng sadhâjâna èsra asta Ampreh wa ila arwahi almarhumin abdi sadhâjâna èsra asta Sumber Gading sareng sadhâjâna èsra asta Sumber Sari wa ila arwahi almarhumin abdi sadhâjâna èsra asta Sumber Logan wa khususan wa fidaan shadaqatan hadiyatan ila arwahi almarhumin wal marhumat abdika khususan dâ' ka sadhâjâna bângaseppo-bângaseppona bân dâ' ka orèng seppo duwâ' bân dâ' keluarga bân dâ' ka tan-tarètan bân sadhâjâna poto-potona bân potra-potrana sadhâjâna para rabu hadirin wal hadirat sè apana tinggal omor khususan dâ' ka sadhâjâna bângaseppo-bângaseppo bhâdhân kaulâ bân dâ' ka orèng seppo duwâ' bhâdhân kaulâ sè apana tinggal omor sareng sadhâjâna bângaseppo-bângaseppona bân dâ' ka orèng seppo duwâ'ân para panjhennengngan sadhâjâna tinggal omor bân dâ' ka tan-tarètan bhâdhân kaulâ bân dâ' ka tan-tarètanna para panjhennengngan sadhâjâna tinggal omor bân dâ' keluargana para panjhennengngan sadhâjâna tinggal omor bân dâ' ka ana' bhâdhân kaulâ bân dâ' ka potra-potrana para panjhennengngan sadhâjâna tinggal omor bân dâ' ka tatangghâ bhâdhân kaulâ sareng dâ' ka tatangghâna para panjhennengngan sadhâjâna tinggal omor bân dâ' sadhâjâna bângaseppo-bângaseppona bân dâ' ka orèng seppo duwâ' bân dâ' keluarga bân dâ' ka tan-tarètan bân dâ' sadhâjâna poto-potona bân potra-potrana orèng sè along-tatolong bân sè ato-bhânto sè aghâbây kabhâghusân dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng dâ' ka para panjhennengngan sadhâjâ sè apana tinggal omor wa khususan ila jami' usulihim wa usuli usulihim wa furu'ihim wa furu'i furu'ihim ghafarallahu dzunubahum wa nawwara darihahum wa wassa'a qabrahum wa ja'alal jannatal firdausi ma'wahum wa rahimahumullahu rahmatan wasi'ah wa a'la darajatihim fil jannah. Wallahu yu'idu alaina wa zaujatina wa auladina wa liwalidina wa dzurriyyatina wa jiranina wa jami' ahli buyutina wa jami' man ahabbana wa ahsana ilaina wa jami' man a'anana wa jami' man lahu haqqun alaina wa jami' man awsana bil Fatihati wa du'a wa khususan ila ruhil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat kaffatan min masyariqil ardi ila magharibiha barriha wa bahriha khususan ila ruhil muslimin wal muslimat sadhâjâ sè èkoburraghi è dhisa Tambru Dâjâ. Ghafarallahu dzunubahum syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Secara khusus, ghânjhârânna pomosan surat Fatihah, ghânjhârânna pomosan tahlil sakalè èmaos, khususan wa fidaan shadaqatan hadiyatan ila arwahi almarhumin wal marhumat abdika khususan dâ' ka sadhâjâna bângaseppo-bângaseppona sahibul hajah, dâ' sadhâjâna bângaseppo posona Bu Munami sè ampon tinggal omor, sareng sadhâjâna bângaseppo posona Ma' Rohima Bu Rohima sè ampon tinggal omor, bâdâ sadhâjâna tarètan karabhât-karabhât, pamili-pamilina sè ampon tinggal omor, bâdâ sadhâjâna bângaseppo-bângaseppona Arusain sè ampon tinggal omor, wa khususan ila arwah almarhumin abdika, dâ' sadhâjâna bângaseppo-bângaseppo almarhumin wal marhumat sè pernah ngaandi' dâ' ka tana tempat pabengkon ka'dinto bân sè pernah ngaandi' sadhâjâna arta tetinggalan sè bâdâ è tempat ka'dinto, khususan ila arwahi almarhumin wal marhumat abdika. Ma' Saranom Mujadi, Bu Saranom, wa ila Romana, wa ila Romanti, wa ila Romani, wa khususan ila Masrin, wa ila Sanidin, wa ila Saladi, wa ila Pa' Astani, Mujadi Bu Astani, wa ila Pa' Pugar, Mujadi Bu Pugar, wa khususan ila Bu Jabuni, wa ila Atru, wa ila Tarani, wa ila Satoyo, wa khususan ila Sukaryo, wa khususan ila Marmoyo, wa ila Asmoyo, wa ila Dulangan, wa ila Arsari, wa khususan ila Sirmani, wa khususan ila Basir, wa ila Sirmani, wa ila Martijo, wa khususan ila Juno, wa ila Kennit, wa ila Tiani, wa ila Abdul Qasim, wa ila Zaninti, wa ila Muhammad Hari, wa ila Ma' Uma, wa Jati Bu Uma, wa ila Pa' Punisi, wa Jati Bu Punisi, wa ila Mugasim, wa ila Isa, wa ila Sarnah, wa ila Tangwar, wa khususan ila Wafi, wa ila Pusadin, wa ila Darsuki, wa ila Ma' Marsuki, wa Jati Bu Marsuki, wa ila Pa' Jahur, wa Jati Bu Jahur, wa khususan ila Pa' Purinti, wa Jati Bu Purinti, wa khususan ila Bu Isa, wa ila Pa' Matrawi, wa Jati Bu Matrawi, wa ila Sadri, wa ila Salama, wa ila Muhammad, wa ila Sargano, wa khususan ila Mi suna wa ila ma mangroh wa jutibu mangroh wa ila pa asmo wa jutibu asmo wa ila dima wa husan ila mulla wa ila padima wa ila bahar wa ila sudar wa ila siti wa ila sudar wa khususan ila jumar wa ila misri wa khususan ila hudi wa ila Kiai Zaini wa ila Kiai Munis wa khususan ila Kiai Munir wa ila ma muangrah wa jutibu muangrah wa khususan ila asbari wa ila gadu wa khususan ila terem wa ila samarti wa ila Haji Samsul Arifin wa ila Jumadin wa khususan ila Timuna wa ila Ami wa ila Suno wa ila Mutia wa ila Bangso wa khususan ila Pak Masgio wa jutibu Masgio wa ila Sanima wa ila Syiha wa ila Marhatib wa khususan ila Pak Nabi wa jutibu Nabi wa ila Maduri wa ila Dina wa khususan ila Muhammad Hasin wa ila Normati wa ila Martiyam wa ila Muhammad Haris wa ila Sawer wa khususan ila Hakim wa ila Bukasri wa ila Sarma Rasma wa ila Samsuri wa ila Sidin wa ila Sadino wa ila Surai wa ila Pak Sarnawi wa jutibu Sarnawi wa ila Muhammad wa ila Sarmidan wa ila Sarmina wa khususan ila Bu Nawir, Bu Nawis wa khususan ila Bu Tera wa ila Mardin wa ila Madin wa ila Fatma wa khususan ila Muhammad Rashid wa ila Mak Tiare wa jutibu Tiari wa khususan ila Margawi wa ila Pak Surati wa jutibu Surati wa ila Pak Muhari wa jutibu Muhari wa khususan ila Pak Sinti wa jutibu Sinti wa khususan ila Hajjah Siyama wa khususan ila Muhammad Jengsin wa ila Mu'tiya wa ila Mak Ridai wa jutibu Ridai wa ila Pak Murtiya wa jutibu Bu Murtiya wa khususan ila Muangram wa ila Jahya wa ila Muthar wa ila Sadun wa ila Rasani wa ila Nisab ibni Sadun wa ila Misti wa ila Siran ibni Sadun wa khususan ila Haji Musahir wa ila Hajah Fatimah wa ila Pak Haludin wa jutibu Bu Haludin wa ila Sarnawi wa ila Sarmin wa ila Syafi'i wa khususan ila Haji Abdullah wa ila Jumadin wa ila Lili ibni Jumadin wa ila Haji Mulyo ibni Mak Punai wa ila Muladin ibni Linro wa khususan ila Mak Sadali wa ila Bu Sadali wa khususan ila Muhammad Suli wa ila Pak Emmo wa jutibu Emmo wa khususan ila Mat Tahir lakè' binè' wa ila Ba Maddis lakè' binè' wa khususan ila Ba Tija lakè' binè' wa ila Salimin wa khususan ila Sanaryo wa khususan ila Ba Sirat lakè' binè' wa ila Mak Sidin lakè' binè' wa ila Ba Halim lakè' binè' wa ila Ba Siha lakè' binè' wa ila Muhammad Suri wa ila Ishak lakè' binè' wa khususan ila Mak Dio lakè' binè' wa ila Subaidi wa ila Marhama wa khususan ila Hasbullah wa ila Parrang wa khususan ila Mu'ina wa ila Mak Tuma wa ila Pudin wa ila Marnuto wa khususan wa fidaan sadaqatan hadiyatan ila arwahil almarhumin wal marhumat abdika, khususan sadhâjâna bângaseppo-bângaseppona, bân ka orèng seppo almarhumin wal marhumat mayyit seppo panèka pernah tinggal omor, bân kaluwargana almarhumin wal marhumat mayyit seppo panèka pernah tinggal omor, bân ka tan-tarètanna, bân ka sadhâjâna poto-potona bân potra-potrana almarhumin wal marhumat mayyit seppo panèka pernah tinggal omor, sadhâjâ ka attas ka bâbâna, bhâghus jhât lakè' maupun jhât binè', bhâghus sè kasebbhut maupun sè ta' kasebbhut, sadhâjâna mandhâr moghâ sareng Ghustè Allah, wa khususan wa fidaan sadaqatan hadiyatan ila arwahi almarhumin wal marhumat abdika, khususan dâ' ka sadhâjâna bângaseppo-bângaseppona, orèng-orèng sè along tatolong, sè ato-bânto, sè kabây kabhâghusân dâ' ka Bu Munami sakaluwarga sè pernah tinggal omor. Sadhâjâna mandhâr moghâ sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, amal ibadana, amal sadaqana, amal bhâghus bân sadhâjâna amal pangabhâktèna, mandhâr moghâ sadhâjâ èkatarèma bi' Ghustè Allah, tor èkel-tèkella, bân moghâ-moghâ kasala'anna, kalopotanna bân kakalèrowanna moghâ-moghâ èsapora bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhâghus dhusa rajâna maupun dhusa kènè'en, bhâghus dhusa sè ètengnget maupun dhusa sè ta' ètengnget. Tor moghâ-moghâ bâdâna è alam kobhur, è alam barzakh, sadhâjâna panèka moghâ-moghâ bi' Ghustè Allah èparèngana nè'mat kobhur, moghâ-moghâ èparèngana rahmat kobhur, sè saèngghâna sadhâjâna bâdâna è alam kobhur èparèngana salamet tor èjhâuwaghi sadhâjâna cem-macemma fitna kobhur, bân sadhâjâna cem-macemma sèksa kobhur, bân moghâ-moghâ èparèngana salamet tor èjhâuwaghi sadhâjâna cem-macemma sèksa naraka, tor moghâ-moghâ èparèngana tèra' alam kobhur, moghâ-moghâ èparèngana jembhâr alam kobhur, moghâ-moghâ èparèngana lega bân perna alam kobhur. Sadhâjâna almarhumin wal marhumat panèka ghu'-lagghu' neng alam akhèrat, moghâ-moghâ bi' Ghustè Allah èpaso'aghiyâ dâ' ka sowarghâ. Sadhâjâ mandhâr moghâ dhâddhiyâ penduduk sowarghâ, manabi ampon andi' bâgiyân maso' sowarghâ, mandhâr moghâ kalabân sabâb parjhughâna potona sa'at samangkèn panèka, moghâ-moghâ èpasajâna tèngghi pangkatta bâdâna è sowarghâna Allah. Dhinèng barokana jhughân berkat sabâbbhâ, moghâ-moghâ bi' Ghustè Allah èparèngaghiyâ, ètèbhâ'aghiyâ, èbâliyâghi dâ' sadhâjâna kaluwargana, sadhâjâna pamili-pamili sè ghi' ghi' bâdâ è alam dhunnya, sadhâjâna ahli-ahli karabhât-karabhât sè ghi' bâdâ è alam dhunnya, sadhâjâna tan-tarètan bân bhâghâseppo-bhâghâseppona bâdâ sadhâjâna poto-potona sè ghi' bâdâ è alam dhunnya, terutama dâ' ka Sohibul Hajah è ka'dinto, èngghi ka'dinto kadâ' Bu Munami, sareng dâ' ka Ma' Rohimah, sareng Bu Rohimah, bân sadhâjâna tan-tarètanna, bhâghus sè èkapolong ka'dinto maupun sè bâdâ è lowar, bân sadhâjâna poto-potona bân pottra-pottrana, bhâghus sè èkapolong ka'dinto maupun sè bâdâ è lowar, bân sadhâjâna bhâghâseppo-bhâghâseppona, bâdâ ka sadhâjâna orèng-orèng sè atolong, sè atobhânto sè ghâbây kabhâghusân ka Bu Munami sakaluwarga è ka'dinto, tor moghâ-moghâ polè barokahèpon berkat syafaat almarhumin wal marhumat, moghâ-moghâ èparèngaghi dâ' ka Arusain Muhammad Khalil wa Zaujatihi Ida Royani, jhughân moghâ-moghâ polèèpon barokahèpon berkat sabâbbhâ, moghâ-moghâ èparèngaghi, ètèbâ'aghi, èbâliyaghi dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng dâ' ka para panjhennengngan sadhâjâ. Wa ghafarallahu lana wa lahum. Amin. Syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa 'ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin shalihah, panyo'on dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, moghâ-moghâ kalabân palantara'an barokana berkat sabâbbhâ ru-ghuru bân bhâghâseppo almarhumin wal marhumat almadzkurin, bân moghâ-moghâ kalabân barokana papangghiyân pangajiyân sè asamangkèn panèka, kalabân barokana pamosor sorat Fatihah sè bhâkal èmaos, moghâ-moghâ sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, Sohibul Hajah è ka'dinto, èngghi ka'dinto Bu Munami, sareng Ma' Rohimah, Bu Rohimah, bân moghâ-moghâ sareng sadhâjâ, moghâ-moghâ sareng Ghustè Allah, bhâghâseppo-bhâghâseppona, bân moghâ-moghâ sareng Ghustè Allah, tan-tarètanna, bhâghus sè èkapolong ka'dinto sè bâdâ è lowar, tor moghâ-moghâ sareng Ghustè Allah, moghâ-moghâ sadhâjâ poto-potona bân pottra-pottrana, bhâghus sè èkapolong ka'dinto sè bâdâ è lowar, tor moghâ-moghâ sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sadhâjâna orèng-orèng, tatangghâ kabbhi, tan-tarètan sè along-tatolong, sè atobhânto, sè aghâbây kabhâghusân dâ' ka Sohibul Hajah Bu Munami, sakaluwarga è ka'dinto, sadhâjâna panèka tanpa terkecuali, moghâ-moghâ bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èsapora'a dhusa-dhusana, èsapora'a kasala'an bân kalopotana bi' Ghustè Allah, mandhâr moghâ bi' Ghustè Allah èpadhâddhi orèng sè soleh sareng solehah, sè iman ka Allah, sè tako' ka Ghustè Allah, sè ngalakonè parèntana Allah, sè ajhâuna Allah, sè ato'at dâ' Ghustè Allah bân dâ' Rasulullah, sè abhâktè dâ' ka orèng seppo duwâ' bân dâ' ka ghuruna, tor moghâ-moghâ jhughâ bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, Sohibul Hajah è ka'dinto Bu Munami, Ma' Rohimah, Bu Rohimah, bân tan-tarètan, poto-potona, karabhât-karabhât, pamili-pamilina kabbhi bân sè along-tatolong, sè atobhânto, bhâghus sè èkapolong ka'dinto sè bâdâ è lowar, moghâ-moghâ sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sadhâjâna èparèngana taufik, èparèngana hidayah, èparèngana tebbel iman bân Islam, tettep iman bân Islam, èparèngana lanjhâng omor, barokah omor, èparèngana salamet dâri alam dhunnya sampè' dâ' alam akhèrat, èparèngana ontong, èparèngana bhunga, moghâ-moghâ èparèngana tekka hajat jembhâr tor molja dâri alam dhunnya sampè' dâ' alam akhèrat, tor samoghâ èparèngana salamet tor èjhâuwâghi dâri sadhâjâna cem-macemma panyakèt, dâri sadhâjâna cem-macemma bâlâi, bân sadhâjâna cem-macemma tèngka, bân fitnah, bân musibah, bân pakèbu, bân kabingungan, bân kasibu'an, bân karèkongan, bân kasossa'an, bân karèpotan sè kènè' maupun sè rajâ, panyakèt jhughâ bâlâi bân tèngka, bân fitnah, bân musibah, pakèbu, kabingungan, kasibu'an, karèkongan, kasossa'an, karèpotan sè bhâkal tèbâ bân sè bhâkal maso' dâ' ka Sohibul Hajah è ka'dinto sakaluwarga. Moghâ-moghâ sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' ètèbâ'âghi bân ta' èpaso'aghi, bân sè ampon tèbâ sè ampon maso', moghâ-moghâ sareng Ghustè Allah dhuli èpanyèmpangan, tor moghâ-moghâ bi' Ghustè Allah Sohibul Hajah è ka'dinto Bu Munami sareng Pa' Rohimah, Bu Rohimah, bân sadhâjâna tan-tarètan, karabhât-karabhât, pamili-pamilina bân poto-potona kabbhi bân sè along-tatolong, sè atobhânto, moghâ-moghâ bi' Ghustè Allah èbukka'a sadhâjâna bâng-labângnga kabhâghusânna, èpaghâmpangnga sadhâjâna parkara dhunnyana bân parkara akhèratta, mandhâr moghâ bi' Ghustè Allah èpasuksesa, èpaontonga, èpahasèla, èpabhâjhrâ'â usahana bân kasabhâ, bhâghus usaha ghellâ' sè lèbât dâri partanian, sè lèbât dâri pardhâghângan, sè lèbât dâri kalakowan, maupun sè lèbât dâri usaha bân kasab sè laèn, bân mandhâr moghâ salalu bi' Ghustè Allah èpateppa'a dâ' ka usaha bân kasab sè ridho Allah tor sè barokah, bân moghâ-moghâ bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala Sohibul Hajah è ka'dinto Bu Munami sareng Pa' Rohimah, Bu Rohimah bân poto-potona, tan-tarètan, karabhât-karabhât, pamili-pamilina kabbhi bân sè along-tatolong, sè atobhânto, moghâ-moghâ bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èpaberkata èlmona, èpamanfaata èlmona, mandhâr moghâ èpaberkata omorra, bân moghâ-moghâ èparèngana mora rejekkèna, èparèngana ghâmpang rejekkèna, èparèngana jembhâr rejekkèna, bân mandhâr moghâ sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sadhâjâna karep bhâghussa bân sadhâjâna hajat bhâghussa Sohibul Hajah Bu Munami, Ma' Rohimah, Bu Rohimah sakaluwarga, moghâ-moghâ bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala dhuliyâ èpateppa' èpatekka' hajhâddhâ, bân mandhâr moghâ dhuli èpatekka' hajhât bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhuli èpatekka' hajhât, dhuli èpaandi', dhuli èpakellar, dhuli èpadâpa' ka Mekkah bân Madinah, kaangghuy ngalakonè ibadah haji kalabân ghâmpang, bârâs bân salamet bân samporna sè karaddhu ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor moghâ-moghâ sareng Ghustè Allah jhughân sohibul hajah è ka'dinto, Bu Munami sareng Ma' Rahimah, Bu Rahimah, bân poto-potona bân tan-tarètan, karabhât-karabhât, pamili-pamilina kabbhi bân sè along tatolong, sè atobhânto. Sadhâjâna panèka mandhâr moghâ salalu ngaollèya ridhana Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr moghâ salalu bâdâ è dhâlem parlindhungan bân pitolongnga Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân mandhâr moghâ ngalo'è syafa'at bân barokana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saèngghâna dhâddhi orèng sè husnul khotimah. Mandhâr moghâ ta' èpasèdhâ, ta' èpamatèya, ta' ècabudhâ nyabâna kecuali andi' bâgiyân iman bân Islam. Sèdhâ maso' sowarghâ areng-sareng bân ulama ngèrèngè èbingngèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tor moghâ-moghâ sadhâjâ pangorbanan sohibul hajah Bu Munami sareng Pak Rahimah, Bu Rahimah sakaluwarga è sa'at samangkèn panèka, mandhâr moghâ sadhâjâ èkatarèma'a bi' Ghustè Allah, sadhâjâ mandhâr moghâ èkeltèkla, mandhâr moghâ dâpa'a ka sè sajjhâ, mandhâr moghâ èghântèna sè lebbi bhâghus bân sè lebbi barokah, bi syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa bi jahi Sayyidina Abdul Qadir Jailani, wa bi barakati suratil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin shalihah. Panyo'on saterrossa dâ' ajunan Allah, khusus dâ' ka arusain, dâ' ka pangantan sè kaduwâ, èngghi panèka Ustadz Muhammad Khalil sareng Ida Royani, mandhâr moghâ sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, akdun nikahèpon èdhâddhiyâghi akdun nikah sè èridhoi Allah, tor sè barokah, tor moghâ-moghâ bi' Ghustè Allah Muhammad Khalil sareng Ida Royani èdhâddhiyâghi jhâjhudhuwân pastè sè sakinah, mawaddah, warahmah, teptep dâri alam dhunnya sampè' alam akhèrat, sè akor, sè sampak, sè kompak, tor mandhâr moghâ bi' Ghustè Allah èpaberkata omorra, èpamanfaata omorra, jhughân èpaberkata èlmona, moghâ-moghâ èpamanfaata èlmona, jhughân moghâ-moghâ èparèngana mora rejekkèna, ghâmpang sè jembhâr rejekkèna, èparèngana berkat rejekkèna, bân mandhâr moghâ dhuliyâ bi' Ghustè Allah èparèngana turunan rejekkè, turunan sholihina was sholihat. Amin ya rabbal alamin. Syai'un lillahi lahumul.